Bienvenidos, amigos. Hola, Teddy. ¿Cómo están? ¡Bien! Veamos quién más se suma. ¿Quién llama? ¿Qué animal hace cocorocó? ¡Cocorocó! ¡Sí! ¡El gallo! Hola, Alfredo. ¿Cómo estás? ¡Qué bueno verte! Espera ahí, a ver quién se suma. A ver quién nos llama. ¿Quién llama? ¿Qué animal hace? ¡Sí! ¡Es nuestra amiga! ¡La gallina! ¡Hola, Coca! ¡Qué bueno que te sumes tú también! Vamos a ver quién más se suma. ¡Es otro amigo! ¿Quién será? ¿Quién llama? ¿Saben qué animal hace oink, oink? A ver... ¡Claro! ¡Es el chancho! ¡Hola, chancho Sancho! ¡Qué bien te ves! ¡Qué divertido! ¡Cómo saltas y bailas! Ya está conectado el gallo Alfredo, la gallina Coca y el chancho Sancho. Esperen ahí, amigos. Voy a ver quién más está llamando. ¿Me ayudan a adivinar quién es? ¿Quién llama? ¿Qué animal hace? ¡Sí! ¡Adivinaron! ¡Es el burro Ramón! ¿Te gusta conectarte con amigos? ¡Qué bien! Mira arriba, está el gallo Alfredo, también la gallina Coca y a tu lado el chancho Sancho. Y adelante tuyo está la cámara. ¡Cuidado! ¡No te acerques mucho! Muy bien, amigos. Ya estamos todos conectados. El gallo Alfredo, la gallina Coca, el chancho Sancho y el burro Ramón. ¡Ramón! ¿A dónde vas? ¡Cuidado con Sancho! ¿Pero a dónde van ustedes dos? Burro muy inteligente. ¡Adiós! ¡Hasta la próxima! Estación Granja. Pero,